Tapang, Roberto Taberna, Lydia Taberna, Erlinda Baun, Alejandrino Baun Jr., L.D. Gundo Nolasco, Consolacion Nolasco, Evelyn Simbahan, Sofronio Simbahan, Marilyn Buenaventura, Melitan Luciana Jr., Dr. Pip Buencamino, Carlito Garcia, Marlene Alfonso, Fernando Muldung, July Kasupanan, Beatriz Muldung, Efren Noel, Miling Maninang, Nestor Anunciacion, Vicente Maria Pablo Tan, Ireneo Juanita Basilio, Clara Tanhueco, Dominador Muldung, Diosdado Edmond, Rebecca Tanhueco, Efren Enriquez, Ernesto Muldung, Macrima Lacson, Anastasia Sakuma, Rogelio Lacson Sr., Domingo Salunga, Lerma Mandar, Evangeline Katingko, Gualberto Katingko, Randy Sunga, Virginia Valdivia, Roberto Valdivia, Daniel Valdivia, Roberto Siangco, Roberto Hipolito, Francisco Santos, Susana Cale, Julianita Mendoza, Hugo Mayra Martin, Alfredo Buanhug, Danilo Buanhug, Celso Buanhug, Lydia de la Cruz Rivera, Helena Salas de la Cruz, Miguela Bernardo Rivera, Arlene David, Romeo David, Jonas Pagio, Romeli Hosa, Joan Guevara, Rosario Soriano, Estrella de Leon, Marino Soriano, Edilberto Mamucud, Poping ring sablang kaladuan, mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Rafael T. de la Cruz. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, ipuri ka Ginu, anak ning Ibpa, keka iwangis mu ke sa. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, ipuri ka Ginu, anak ning Ibpa, keka iwangis mu ke sa. I Jesus meging tau ya, mibait at meragul ya. Tinganang pepailalang ya kang San Jose at Birhen Maria. Meging kalugud-lugud ya arap ning Dios at ning tau. Uliran yang kayanakan, karapat-dapat na pusan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, ipuri ka Ginu, anak ning Ibpa, keka iwangis mu ke sa. Ding anak at kayanakan, keka la sanang panwanan, karing king matwar at kapatan, kumalang at lugud la sana, at karing kekeng pamilya, lugud mu at kapayapan, ya sang parating manatili, ngeni at king kapilan man. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mi't kapatan. Santo Niño, Santo Niño, mipuri ka Ginu, Anak ning Ibpa, keka iwangis mu ke sa. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ning Espiritu Santo manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, actually pu, yari na ing Pasku. O na ing keti Pilipinas. Atin ya pung extension. Ing sangkan, uling ngening aldo iti, pagmasyan taya ing Santo Niño. At king kekatang ebanghelyo ngeni, sabian na kekatamu, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, e kayu milub kapilan man king kayarian na ning banua. At ing pamagsadya tamu, ganakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu, at manyad tang patawad. Yakas tang miyagdanagdan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, pakalulu. Kristo, mangalulu. Ginu, pakalulu, pakaluluan mu kami. Papuri sa Dios, papuri sa Dios, sa kaitaasan. Papuri sa Dios, papuri sa Dios, papuri sa Dios, sa kaitaasan. Papuri sa Dios. Sa lupa'y kapayapan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin. Dios, pinasasalamatan ka nami sa iyong dakila king kapurian, Panginoong Dios, Ari ng langit, Dios Amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na Anak, Panginoong Dios, Kordero ng Dios, Anak ng Ama, papuri sa Dios, papuri sa Dios, sa kaitaasan, papuri sa Dios. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin. Maawa ka. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluklok sa kanan ng Ama. Papuri sa Dios, papuri sa Dios, sa kaitaasan, papuri sa Dios, sa mga ikaw na mga banal at ang kataas-taasan. Ikaw, Jesucristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, sa kaluwalhatian ng Dios Ama. Amen. Papuri sa Dios, papuri sa Dios, sa kaitaasan, papuri sa Dios, papuri sa Dios, papuri sa Dios, sa kaitaasan, papuri sa Dios, sa kaitaasan, papuri sa Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming atyu banua, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios, agyaman king kababa ning kayang pangatau, asamban mi sang anting mayupaya ming Ginu, agyaman king kaynan ning kayang kayanakan. Atukyan mi ya sana, kambe ring tapat a pusu, saupan mu kaming salubung king kayarian a busal mi, king aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapakumbaba. Pakalub mu sa iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binye mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula da ring tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipus ta, at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing uniporme rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu, mayaus yang mapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya, manatiling daragul. King kayarian na, manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid. Manibat ngeni at angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas, nang upaya ning Dios. Ulitan taya pu. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas, nang upaya ning Dios. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan ing tagumpe keyang kintam. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas, nang upaya ning Dios. Bisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas kareng bansa, pepakilala nang tune, ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas, nang upaya ning Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o metu yatu. Purian ye kambe ning dalit, at kulisak ning tula. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas, nang upaya ning Dios. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu a Ari tamu. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas, nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katang kanuanan a ibat king banua. Pauli na ning kekatamung pangayagum kang Kristo, at uli niting pangayagum tamu kang Kristo, pinili na na katamung bayu ya pa melalang ing metung ketawan, bang maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na niting lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ing parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan ning kayang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Yayabe ra kayu king kakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios, bang lubus yeng abalu. Ipanalangin ku ing aslagan a lasa ning Dios ding kekayung kaisipan, bang abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. At i Jesus, sinulung ya king belwan at grasya at edad, at iku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de ring alagad i Jesus, kitang da kang Jesus, "Ninu ing marangal dili king kayarian na ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung a anak a malati at epalalakaran ne arap da. At ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, e kayu milub kapilan man king kayarian na ning banua. Ing marangal dili king kayarian ning banua ya itang biasang mapakumbaba at kalupa na ning anak a ini. At ing ninuman tanggap matula king anti kaniting anak, alang-alang kanaku, aku." Pangilagan yung e ye insultuan ing metung kareng malating dili deti. Sabian ku kekayu, ding anghel da ring banua atyu la kapilan man king arapan ning Ibpa kung atyu banua. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mal a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Nung e ku pu magkamali, itamu mu ing magmasusi keng kapiestan na ning Santo Niño. Mabilug a yatu. Uling Santo Niño meging tanda ning kekatamung pamananggap anting metung a Kristiano. Kasi pu, according to history, deng Kastila, metung yang regalu da ing Santo Niño king metung a reyna, metung a tribu. At ing istorya pu itang mesilab ing karelang lugal, ing Santo Niño e mesilab. Apin ing Santo Niño de Cebu. Nya pin pu matuling ya ing Santo Niño karin e. Uling mesilab la retang bale da, dapat menatili ya, e mesilab ing Santo Niño neng meging Pilipino ya kolor. O ita pu, at manibat kanita, megumpisa na ing pangakalat na ning mayap a balita, ing megumpisa nong pepabinyag deng Pilipino. At nya pin angga ini ing Santo Niño pakamalan taya, lakwas na keng Cebu. In fact, nung munta ka Cebu ngeni, balamu keni king Apu, e ka milakad keng dalan. Tsaka reng Bisaya, mahilig la naman teterak, kawangis da reng tau sasmuan. Karin e mu bawal tumerak. Kanyang itali mu la. Tumerak la pa murin, balamu negro la. Angga na kakitang metung a pelikula, it's a foreign film, kareng sundalus king States. O ninya, keng flag ceremony da deng Amerikano. O neng dapat reng negro. Sundalus la, tita. Balu mu naman. E da kuwan teng kimut da. Agyang ikuwan ta de makit. Flag ceremony. Makanyan pu keng Cebu. So, munta tana ngeni keng nanu kaya ing tuturu na ning Santo Niño kekatamu. Dakal pu, balu yu ring deng anak, dakal a tuturu kekatamu. Dakal a tuturu. Deng mung asu, dakal a tuturu kekatamu. Loyalty, ne? Deng asu. Pero reng anak, atin lang tuturu kekatamu. Nanu ing number one, ing kapakumbaban. Nanu ing, atsu keng ebanghelyo tamu yan. Biasang mapakumbaba at kalupa na ning anak a ini, e la milub king kayarian na ning banua. Ganaka ke pu i, atin ke pung metung a pari, mete ne, i Father Ruben Lennon. Kapilidu ne pu itang Beatles, ne, Lennon. Potang professor mi pu keng seminaryo. Oneng ing pari ngeni, atin ya pung pangailiwa kareng pari. Kawangis ku. Nya pin kakaluguran ke uling e magkiapus. Ala yang pakiapusan. Oneng kadyang mete keng cancer. Kareng Pilipino, ing pekamatilus arung ikit ku ini. Matilus a gana arung. Agyang e me opera, matilus arung. Balu yu, meging prefect of discipline ya kekami, keng seminaryo. Kaya ku menikwang highest conduct. Menikwa ku pung highest conduct. Balu yu bakit? Uling mekitumbukan ku. Kasi ketang kekaming rule book, ana, automatic, istung mekitumbukan ka, C, manukwa kang C. Matas dili, A, e. B, makanyan, e, C. Istung menikwa kang atlung C, expulsion. Oneng adua no pu reng C ku. Aro, ing kakatlu, pota lang ma-expel ku kanina, aku. Mekitumbukan ku uling atin keng drama kanita. Oneng ing drama mi, kailangan yang baril, perdigones. Oneng balu mu na seminaryo, deng seminarista, malikut la e. O, pemilungan de itang baril na. Pantunan ne, e ne akit. Oneng kasiping ke, lalawen na ku marok a mata. Bala na ku ing kinangwa ketang baril na. O, ita. Inagkat keng tumbukan. Keng banyu. Oneng deng seminarista, mitalangan karin. Anung kaburi reng seminaristang manakit makanyan e, aro, manakit tan, o, tumbukan kami. Mengablakay kami e. Tumbukan. Kaya inawat da kami. Oneng nyang bengi, e ku mipakali, nyang bengi. Pota lang ma-expel na ku kanina, aku. Pintalan ke i Father Ruben Lennon. Among, aku, mekitumbukan ku pu, aku. O, sige na, e kami gaganaka. Balu mu sinabi na kaku, natural mu yan, uling anak ka, ne. Ipakurut ku, "Anung klaseng pari ini?" aku. Wa. Yang aku na, mekitumbukan ku, yang anak ku, na. Natural, lalawen nang natural, umalikut kayu e. Siguru mga third year high school kanita. Okay, o, muli na, matudtud na ka na. Relax ka mu, a. O. Oneng keng seminaryo kanita, istung grading period. First grading period, second. Makatipun ke ngan, sabian do reng kekayung marka, reng grade yu keng mathematics, English. Sabian do ngan in public, ing conduct, sabian de. Nya pin, detang ating balat sibuyas. E da agyu, the following day, lumual la. Ma-embarrass la. Oneng aku nyang miras ya ketang conduct. Ana, Rafael T. de la Cruz, conduct A. Diksu la mibulang deng seminarista, linawe da ku ngan. From head to foot, linawe da ku. E, mekitumbukan i Payeng, ngana, Payeng. Ba't menikwa yang A? Kaybat na nita, pangabengi, pintalan ke i Father Ruben Lennon. Among, ana. O, ba't menikwa kung A? Pota kalang migkamali kayu, aku. Pota itang A, mipunta ya ketang Bonifacio de la Cruz. Kaya ita, well behaved ya e. Pota mi-exchange kami. Ali, ana, dinan da kang A, ana, for honesty. Nanu aku, e ku aintindian e, third year high school ku. Kasi e mu ne manakana keng rule of, keng books tamu yan, a. Ing honesty, e mu ne manakana keng rule book. O, honesty. O ita. Metung ya kareng lesson taya. Ing anak, malagan mu ing maglaram ya. Kaya honest la reng anak. Although, ing topic tamu i Father Lennon uling, aganaka ku nyang piyesta nang Santo Niño, mengan ya pung poster. Poster, keng pisamban, mahilig keng poster ita. Nung aganaka ku keng Bacolor. Yan. Balu ing makananu keng poster na. Deng matua, e la milub king kayarian na ning banua, ana. Mitakutan la reng controversial ya, buri na ita. Buri ning paring controversial. Ding matua na, mag-complain la, e la bisang lugub keng pisamban. Ali, ana, baliktad ka mu, ana. Unless you become a little child, you cannot enter the kingdom of God. Nanu ing baliktad na nita? Deng matua. Oneng itamu, dapat anak tamu. Ana, o yan, ha? Unless you become a little child, ana, you cannot enter the kingdom of heaven. Mumunang dili, ing anak. E malyaring yakabud king dili na. Mate ya. Magdepende ya kareng aliwa. Aganaka keng sabian na ning Ginu tang Jesucristo, "Blessed are you," ana, "who are poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven." Poor in spirit, pwedeng sabian, magdepende ka keng Dios. Balu yu, itamu kasi, atin tendency da reng biasang tau, deng makwalta, agyu ku na ing e gana-gana. I don't need to depend on others. E, makanyan, e. Nya pin, Among, tapung siping ing bale, mikwalta ya mu, menaliwa ya ugali. Uling e na kailangan, uling makwalta ne aku. Kanita pu, padalan keng ulam, uling balu mi kalulu la. Ngeni, e na ke asikasu. O yan, menaliwa yan talaga. Uling balamu ing feeling na self-sufficient. Oneng ing anak, mababa ya lub. E malyaring yang dili na, magdepende ya kareng aliwa. Agyang ing Dios, ing Ginu tang Jesucristo. Nung pag-aralan taya ing Ebanghelyo, he was always calling God the Father. Pasaup ya keng God the Father. Keng the Garden of Gethsemane, Ginu tang Jesucristo, ana kareng alagad na, i, nanita, di Peter, John. Ana, abayan yu ku. Abayan yu ku ining bengi. E yu ku abayan, agyang metung mung oras, ana. Uling balu na ing darasnan na, kamatayan. Kailangan na la, isipan mu, deng kayang apostle, kailangan na la. Bang kanita maging masikan ya. O yan pu, ne? So, ining metung a tuturu na kekatamu, ing Santo Niño, ing mababa lub. Kasi potang sikat na ka. Aganaka kay Michael Jackson. Atin yang metung a kaluguran, ana. Kanita kaluguran mi ya, makiramdam ya, ana, kekami. Nung nanu ing sabian mi. E ning sikat neng sikat, ana. Ala yang pakiramdaman. Nung e ing sarili na, ana, sinabi na. O yan, ana, nung milyari kaya. Potang e na ka makiramdam kareng aliwa. E wari ing anak, makabuklat ya isip ing anak, e. Ampong pusu, ne? E wari makanyan, ne? Ing anak, open mind ya, ampong pusu nya, pin dyang nanu turu mu, dyang paglakuan me. Dyang turu mu, tanggapan na. Makiramdam ya. Oneng potang matua na ka, masias na ka buntuk. O, teyatan la ning buntuk ya, masias. O, masias ka buntuk. Nya pin deng matua, masakit lagi turu. Nya pin pasensya na kayu kareta. Atin kong lola, lola. Masakit la uling ala na. E no makabuklat pusu ampong isip. Masias no buntuk deng anak, lawen yu la. Itimid yu la ken, deng bingot. Tatakut ka man, e, pota lunsut ka daliri. Uling makabuklat la pa isip. Malambut la pa isip. Makabuklat la pusu. Ining metung a anak. Tsaka reng anak, tuki-tuki ne ini. Excited la keng bie. Nyang misan, in-interview da ku, "Among, ana, 73 na kayu." "Wa," ku. "Ba't mamalengke ko pa?" Ana, "O, ba't makanta ko pa?" Sabian ku karela, "Because I am excited about life," aku. Balu yu, istung e na ka excited, matua na ka, mag-retire na ka, agad kang mate. Lalawen da ku rin. Nung bisa ka kumabang bie, be excited about life. Deng excited keng bie, maranun lang migigising. Balu yu bakit? Uling tabalu. Istung excited ka keng bie, Ing sarili mu, igising na ka. Oy. Pero nung excited ka keng bie, e ka excited, kagising mu. Nu kaya ing kape ku? Nu kaya ing sandals ku? E pa makaslag ing aldo, matudtud ne naman. Ala ing excitement keng bie. Nya ping-emphasize keni uling mekayap pin deng kayanakan. Deni, deng magserba reni. Sumaka-schedule la, deng aliwa, sumaka-schedule la mag-serve. Mekayap no matudtud e. Uling excited la keng bie. Atin kung nights kanita, Telabastagan. Anak ya pa, mga 11 years old, 12 years old. Pakisabi nang mayap na mag-serve ya. Sige, aku. O, neng excited ya, sobra excitement. First time nang marap kareng tau, mini ya. Maling danum a ini aku. Aliwa naman aku. Ikit kitang anak ala. Dalupa na. Excited ya, sinobra excited. Lungwal ka pa mu aku. Sobra excitement. E naman makanyan, ne? Pota sobra aku excited. Pero ing anak, very, very excited about life. Na pilawen me lupa. Itang lupa mu, balu mu. Pero e na ka excited keng bie. Lawen me lupa mu keng salamin. Ala ka tsura. Ala ka katua. Ita, tinang mimua kanaku. Tinang mimua sigurado. Be excited about life. Unless you become a little child, you cannot enter the kingdom of heaven. O, yan, ha? O, ining anak, ining tuturu na kekatamu. Dakal pa. Dakal pa turu neng, I believe na deni reng mapilan na tuturu na kekatamu ning Santo Niño. So, ngening aldo iti, mumuna, let us thank the Lord for the faith as a Christian. Ha? For the Pilipino, itamung Pilipino. Aku pin, detang sisimbang 5 o'clock in the morning, neng Friday. Nanu lang klaseng kasalpantayanan deni aku? 5 o'clock. Sigurado migising la reta alas 4. It's either banal kayo o sira buntuk aku. Among naman, buwa aku, ninung migising alas 4 para simba? Ating migising maranun para keng aliwang bage, but not to go to mass. Ikayu aku, bilib ku keng faith yu aku. Let us thank the Lord for this kind of faith na excited la sigurado diyan keng pananampalataya. Nanu pa, sana maging mapakumbaba tamu. Sana ini pin, aliwa mu ita, makabuklat tamu parati isip at kaisipan, bang kanita, dandaman tamu ing swala na ning Dios. Pati swala ning Dios. At katataulian, manalangin tamu naman, ban kawangis na ning metung anak, mapagpatawad tamu. Ala yang anak, potang mikontra la, potang milaban la king dila-dila, pupusan ke ini keng metung a kuwentu. King ati ku dila-dila, mipate la reng aduang anak, siping mi la karin. Kasi impisan man karin, makasiping la keng bale. Na, nya pinegana-ganang tsismis, daramdaman mu, tsismis. Left upon right. Mipate la reng anak. Siguru mga 9 years old la, 8. Mipasibas la, talagang akit mu, mengabakunan la, daraya la. Aro reng mipate reng pengari. Ing anak mung yan, ana, gana-ganang panangkas. Nakaikit ku retang mipate, mikakaul la, ana. Ala na, kareng anak. Mikakaul la, rening pengari da, ilang mibubungil. Angga ini la pa mikasundu. Angga ini. O kaya, agyang mete na la, kaya la mikasundu, itamu, itamung masisabuntuk, itamung mayabang, e? Pero reng anak lawen mu la. Ala na karela ita. Ala na karela. Itamu, tatanam tamu, mua. Anya pin, dakal ing tutubu. Darakal. O yan, ha? E ta sana mitatanam mua, kalupa da reng anak. Unless you become a little child, you cannot enter the kingdom of heaven. Talakad ko ini. Pasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus, makaintindi kekatamu, kambe na ning sabla tang pamangailangan, at ngatang sumabi kaya, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Jesus, panuanan me ing kekang iglesia. Ipasiag na sana king mitmung kasimplian at kababan king ika ing magligtas ming Ginu, a makanyan man malapit kareng anggang magdulap keka. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mo la ring sablang anak, e mu ipaintulut ing ding pengari o talaingat, paimburisan da la o ituru king dewakan, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mo ring anggang kayanakan, kasyas mo la at saupan, maging migit kawangis mu, kapamilatan ning pamaging taung mabibie, e mu bukud para king karelang sarili, nune para kareng aliwa, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekaming bansa, papanatilian me ing balayan mung parating tapat keka, uling balu ming kaluguran mu kami, ipayabut mung lingapan mi la ring kalulu at ding maina, at saupan mu keng matad katuliran at kapayapan kareng sabla, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mo ring kekaming komunidad, bustan mung mika pamisametung busal mi, metung a espiritu ning pamananggap king metung at metung, at kapatawaran potang magkamali kami. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mayap ing kayabe ra ka, papanatilian mu kami king lugud mu, ngeni't kapilan pa man. Amen. Miyambang mi. Balang ayon ding anak mu, at pagkabie na ning tau, king gamat mi darala mi, Baining keting sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang panina pangisnawa mi. Balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pagkabal, king gamat mi darala mi, Baining keking sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, anak tinape man ing yampang mi. Gawan mu lang ain ding anak mu, at pagkabie na ning tau. King gamat mi darala mi, Baining keking sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Panalangin tamu. Maring kakut kekayu ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kambe da ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmamasyan mi la ngeni ring misteryo ning kayanakan na ning kekang Anak, a meging metung kekami, kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi, ay bie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamikasundu keka. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi, king aldo iti, kakatan mu tula ring pusu mi, a ngeni akakilala mi kang Cristo, ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayakit yang anting metung kekami. I Cristo ing Anak mung bayu pa king sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iangat ing sablang bage king kayang sarili, manibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at erian ing katawan, ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, ngan makiabe lang tuknang mabie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. banua, ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune kabing malala, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panaun. Inya ngeni, ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakumbaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa na at mananayang subling mie, ding sablang meyaun na bie, ing tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad ing mal mung kaburian keka baling panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Antimo, mikakapatad, manalangin ta ngan king Ibpa tamu karing amanung tiru na ning Ginu. Bami atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. King kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, iligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tang e mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Busal ning pangisnawan, ing pagtulapan ku ika, kaladua kung tutung mawa, king lunus at galaka mu. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Kapagsubukan binye mu, tinggap kung manyaman king lub ku, uling kanakung kababa, ya nang e ka namang degulang. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Iti mawa me ing lub ku, sake mu ku king palad mu, pait man at kasakitan, kakurang pagtagumpayan. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung Sisikan ku. Pauli na ning kapagmasusyan tamu ngening aldo ning kapiestan ning Santo Niño, ausan mi la pu reng sablang anak ing lumapit la arap ning altar. Para karing anak at tatay ran, nung malyari pakiantabe tala pu kayabe reng pengari, ban mabendisyunan la ring sablang anak. Tikdo tamu ngan pu para king panalangin at bendisyun. At kaybat na pu ning misa, magpila la pung pasibayu ring anak. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, kaniting Eukaristia, pinawi mu ing danup mi. Kayabe ning Anak mung mibait, king Birhen Maria, parati mi sanang pagdalupan ing kekang kaburian, sumulung king edad, kabiasnan at grasya, at ating kamalayan king kalugud-lugud kami keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, mie ta king kapayapan at king lugud na ning Ginu. Salamat king Dios. Panalangin ning Niño Jesus para karing anak a malati. Manalangin tamu. Ibpa ming miglalang, sablang bage mayayaninag kapamilatan ning makapasubali mung lugud at kagiwan ning obra mung e magigisan. Makisabi kami pu ing pamatulan mu la ring sablang anak at bendisyunan la. Ilapit mu la king kekang banal a iglesia, isiping mu la karing karelang pengari king mipnung kautusan at kapamintuan. Saupan mu lang mabiasa at manene lang makiramdam karing karelang mestru at mestra. Iyatad mu lang makiramdam king banal mung amanu, dagul la sanang akilala ing bugtung mung anak, ing Niño Jesus a mikatawang tau, a dinagul kang Maria at Jose. Ila man sa maging pialimbawanan na la ning tune pag-asa ning paintungulan at miyembro ning telaga mung pisamban. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Niño Jesus, a meging mapamintung anak nang Maria at Jose. Yatad mu ring anak mi king kayapan at kabanalan. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. Reng mengawa king banua't yatu. Manalangin tamu, bendisyunan mu sana reng anak a reting makatipun keti. Mangana sanang e la mu sumulung keng edad, e pa naman sumulung la keng kabiasnan, antimurin keng kabanalan. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Hoy, anak kayu na! Anak kayu na! Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mitkapatad. Santo Niño, Santo Niño, mipuri ka Ginu, Anak ning Ibpa, keka iwangis mu ke sa. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mitkapatad. Santo Niño, Santo Niño, ipuri ka Ginu, Anak ning Ibpa, keka iwangis mu ke sa. I Jesus meging tau ya, mibait at meragul ya. Ding anak pepailalang ya, kang San Jose at Birhen Maria, meging kalugud-lugud ya. Arap ning Dios ating tau, uliran yang kayanakan, karapat-dapat apusan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mi't kapatad. Santo Niño, Santo Niño, mipuri ka Ginu, Anak ning Ibpa, keka iwa.